Kaˇ law chi ve ngaˬ oˇ ve yiˬ liˇ yiˬ zuhꞈ leh hk'e te henˇ yuˬ piˇ liˇ daꞈ ve kaˇ law teˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, a nyi shu nawˬ mvuhˇ ma uˉ hkeh hpehꞈ, nawˬ hpu mawˇ uˉ hkeh hpehꞈ, nawˬ saˍ laˍ uˉ hkeh, nawˬ ve ceˇ caˬ kaꞈ maˇ kaꞈ uˉ hkeh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ uˉ hkeh g'uˇ yeˬ awˬ baˆ lo shu ca biˇ ca hk'aiˉ ca kuˉ ca gaˉ g'uiˬ yaw ceh teˇ hpaˍ ca yuˬ leh a nyi awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw ke leh, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo baˆ ha cawˇ tuˬ oˇ ve maˇ te tcuh gaˇ, maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ, maˇ cawˬ tcuh ve gaˇ pa taw leh kaˇ law chi ve htaꞈ a nyi yaˇ nyi hk'ai leh, a dawˇ ngawˬ leh, nawˬ shiˍ gaˇ ve shu k'oˆ paˇ ve awˬ ceh maˇ hk'a nehˉ na g'a gaˇ ve, hteˇ la kuˬ cawˬ k'oˍ chehˇ mehˆ la lawˇ yawˇ g'a leh a meh leh, mehˆ hkawˇ mawˇ daꞈ tawˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'aˬ nehˉ g'uˇ maˇ hpehꞈ le, teˇ peˍ peˍ nehˉ ca hiˉ te laˬ leh ca na ngawˬ hehˉ law saˍ laˍ yaˇ laˬ. Shu nawˬ oˇ hkeh kuˇ chehˇ law, nawˬ oˇ hkeh te awˬ laˬ oˇ leh ca na ngawˬ hehˉ. Oˇ hkeh te ve awˬ ceh maˇ kuˉ daꞈ ve k'o k'o, na g'a mehˆ mehˉ leh shu kuˬ oˇ hkeh te ve ceˇ naˇ hkeh te ve ceˇ g'uˇ ve, oˇ hkeh te pa taw leh, leh chi ve vaˬ. Ngaˬ ha baˆ ha cawˇ yaˇ leh kuˇ yeˇ mehˉ a. Hkriꞈ yaˇ cawˇ cawˇ baˆ ha cawˇ yaˇ le kuˇ yeˇ a. Awˬ g'uˇ awˬ na leh Hkriꞈ yaˇ kaꞈ lo baˆ ha cawˇ yaˇ le kuˇ yeˇ a. Leh kaꞈ maˇ kaꞈ cawˇ kaꞈ maˇ kaꞈ baˆ ha cawˇ yaˇ le kuˇ yeˇ a chi teˇ hpaˍ liˇ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, awˉ lawn hkeh suh kaˉ ve awˬ g'aˇ shaiˍ tawˍ daꞈ leh uiˍ daꞈ ngawˬ. A nyi vaˬ awˬ chawˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ leh awˬ teˇ tcuh leh awˬ caˇ liˇ tawˇ geh caˇ yaˇ hto cawˬ liˇ teˇ g'aˇ leh caˇ maˇ piˇ g'a sheˍ, caˇ maˇ g'a sheˍ chaw teˇ hpaˍ a nyi vaˬ haꞈ daꞈ ve jaˇ yaw, nyi ma k'aw daꞈ jaˇ yaw a htoꞈ te leh, awˉ lawn nehˉ awˬ hk'e tcuh ca kaˉ lo gaˇ ve chi baˬ leh ceˬ tuˬ awˬ le. A nyi liꞈ hkawˇ kaꞈ ceˇ leh ngaˬ lehˬ yehˬ shu hk'aˇ nawˬ g'a tuˬ dawˇ cheˇ ve oˬ. Shu maˇ laˇ liˇ ngaˬ leh k'ai-o lehˬ, uˬ hk'e k'oˆ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ chehˇ yehˬ a mawˬ tawˇ nehˉ shaˍ nehˉ ceh ceh a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo ca shu sha ca kaˉ ve laꞈ kaꞈ chi baˬ ha leh, neˇ haiˬ ve laꞈ kaꞈ awˉ taˉ leh, neˇ haiˬ liˇ laꞈ kaꞈ cawˬ mehˍ leh a nyi taˉ tuˬ awˉ taˉ leh behˬ lawˬ. Hk'e liˇ neˇ haiˬ laꞈ kaꞈ hkawˇ lo maˇ kaꞈ suh mehˍ ve taˇ taˇ na yaˇ piˇ. Liꞈ hpu bon maˇ shaˍ. Awˉ piˇ teˇ maˇ, awˉ piˇ teˇ tawn. Tawˇ naˉ chi liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ 16 maˇ kaꞈ naˉ neh 14 maˇ. Tawˇ naˉ chi 16, 14 maˇ k'oˆ ve, shu haˆ ca hk'aiˉ viˉ yiˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Yehˬ awˬ lehˬ shu sha tuˬ ca te hkeh leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ liˇ hpu mehˍ, chi ve ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e nyi taw teˇ tawn, cuˇ yiˍ piˇ yiˍ, tawˇ naˉ chi liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ 16 maˇ 13 awˬ hk'aw lo le teˇ kaˇ cawˬ ve law. 16 maˇ 13. A suhˉ maˇ cawˬ ve a miˍ suh ve teˇ yanˇ-oˬ, shu awˉ lawn ca kuˉ tuˬ, ca kuˉ tuˬ sheˍ maˇ cawˬ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ sheˍ maˇ cawˬ. Hk'e 1 Moˉseˍ liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ 5 maˇ kaꞈ naˉ neh 13. Hk'e maˇ maˇ bawˬ maˇ awˬ na pa, hk'e kaˇ bawˬ tuˬ leh taˍ tawˇ chi teˇ maˇ piˇ ve, awˬ lawn a htaˇ ngawˬ leh, shaˉ ve law leh, 1 Moˉseˍ kaꞈ naˉ nu maˇ 5 maˇ kaꞈ naˉ neh 13 leh k'awꞈ hk'e k'oˆ ve yaˇ-oˬ. Iˉ hehˉ teˇ yehˬ peꞈ teˇ yehˬ lo k'ai leh, bawˇ biˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Bawˇ ceh leh maˇ heˆ. Iˉ hehˉ tawˇ maˇ leh g'uˇ maˇ kiˍ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ hehˉ ca kuˉ sheˍ yaˇ-oˬ. Iˉ hehˉ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ sheˍ, shu ve, shu te tuˬ htaꞈ ca shu shaꞈ piˇ sheˍ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ g'awˬ ca piˇ vaꞈ ca hk'aiˉ vaꞈ ha k'oˆ yaˇ mehˍ. Hk'e te ve, biˇ sheˍ hk'aiˉ sheˍ leh, hpaˍ yaˇ te heˍ hk'a shaˍ leh-oˬ, biˇ sheˍ g'uˇ yeˬ g'awˬ taˇ tsuhꞈ tsuhꞈ yaꞈ hk'aw k'oˆ yaˇ-oˬ. Hpaˍ yaˇ te heˍ g'uˇ yeˬ g'awˬ haˉ ceh nu, shu mehˉ g'uˇ suhˍ lo liˇ maˇ te haw mehˉ-oˬ leh k'oˆ piˇ yaˇ-oˬ. Biˇ sheˍ g'uˇ yeˬ g'awˬ, taˇ caˍ kuˉ mehˍ, ngaˬ nawˬ te leh haꞈ jaˇ leh k'oˆ a yaˇ mehˍ laˇ, shu g'uˇ yeˬ hk'e k'oˆ ciˇ mehˍ, teˇ pawˆ mehˍ htaꞈ ma lo yawˇ ve haꞈ yaw chaw kehˬ gaˬ, nawˬ iˉ taˍ kuˉ mehˍ chehˇ lehˬ, kuˉ maˇ g'a sheˍ tawˇ ceh maˇ mehˍ leh taˍ kuˉ yaˇ mehˍ, teˇ ca piˇ teˇ ca, teˇ ca piˇ teˇ ca, nyi nyi awˬ hk'aw lo maˇ g'a taˇ yeˬ kaꞈ meh neˇ te laˇ-oˬ shaw cawˬ ve mehˍ leh, chi hk'e te k'oˆ yaˇ biˇ sheˍ g'uˇ yeˬ g'awˬ, hpaˍ yaˇ te yawˇ yaˇ ngaˬ lehˬ mehˉ hawˇ, maˇ te hawˇ leh hk'a hk'a shaˍ leh awˬ tcuh kiˇ hk'e te laˬ leh, yehˇ ve awˬ hk'aˇ k'ai ve awˬ hk'aˇ oˬ ve a yaꞈ maˇ shiˍ taˇ cawˬ leh, htaꞈ mawˇ hk'aw k'oˆ yeˬ, what goes around leh comes around. Aˬ htoꞈ kaˍ ve liˇ chi ve nawˬ geh k'awꞈ k'aw law ceˇ, What goes up must come, goes down. Aˬ htoꞈ taˉ ve liˇ chi ve k'oˆ a law ceˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ kuˉ piˇ laˬ liˇ teˇ nyi ve nawˬ k'awꞈ kaˇ law ceˇ, nawˬ k'awꞈ shaˍ law ceˇ. Leh kehˬ ve kuˇ maˇ g'a haw. Shu chaw mawˇ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ a. Tawˇ g'uˇ yeˬ shaˍ te taˍ leh aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ te leh shaˍ te taˍ naˍ, g'uˇ pa teˇ pa liˇ naˍ paw cawˬ mehˍ, yawˇ liˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'aw kuˇ ve law mehˍ. K'oˆ ve law law, maˇ le yawˇ g'uˇ ceh leh, hk'e te shu chaw mawˇ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ a. Miˇ hk'aˇ ve awˬ moˍ awˬ tcuh daꞈ ve gaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ yaw ceˇ cawˇ ve, miˇ hk'aˇ hk'aw lo laˇ ve yuˇ hk'aˇ leh taˍ ve yaˇ. Shu kuˇ chehˇ yaˇ liˇ a nyi ka htehꞈ ve yaˇ. Hpaˇ chi hk'e taw te tuˬ mehˉ haw ve leh kuˇ tuˬ mehˉ taˇ te leh kuˇ ve, naˬ kuˇ chehˇ hpaˇ liˇ jehˇ ve law. Naˉ hpaˇ oˇ ve kaꞈ htaˇ liˇ kehˬ leh vaˬ ve lehˬ, kehˬ leh kuˇ yeˬ kaꞈ htaˇ liˇ leh kuˇ ve, g'a te maˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yiˍ ve yaˇ mehˍ. A tiˉ kiˬ laˬ te leh awˬ meh awˬ ve chi htaˇ pa taw leh, g'uˇ hk'e te leh a nyi awˬ hk'aw lo g'uˇ hk'e pa taw leh, te yaw lehˬ, a nyi chaw miˇ hk'aˇ ve awˬ moˍ haˆ haˆ leh, miˇ hk'aˇ hk'aˇ yaˇ law yaˇ haˆ leh, miˇ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ haˆ sheˍ chaw hpehꞈ yeˬ ve, tawˇ hkawˇ hk'e shuˍ la e te yanˇ htaˇ, ca tcuhˍ tcuhˍ gaˇ taˍ leh, a yaˇ yaˇ gu ku ve leh, a yaˇ nyi ma g'aw la ve leh, oˇ hk'e te leh chehˇ k'ai ve sheˍ. Shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ. Hk'aˇ yaˇ law yaˇ te yaˇ ve, maˇ heˆ ceh kehˬ maˍ ve shiˍ ve yeˬ leh, maˇ heˆ ceh shiˍ shiˍ ve yoˬ ve awˬ miˇ hk'aˇ naˬ kehˬ miˇ hk'aˇ baˆ yoˬ yaˇ mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ paˇ ve lehˬ, miˇ hk'aˇ naˬ kehˬ miˇ hk'aˇ baˆ yoˬ paˇ ve lehˬ, oˇ ve yawˇ ve nawˬ ve hk'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ maˇ heˆ shiˍ cawˬ a k'oˆ yaˇ yaˇ mehˍ. Shaˍ te taˍ mehˍ oˇ ve naˬ kehˬ maˇ ca baˆ chehˇ a mehˍ. Hto shaˉ ceh hpawˇ ve k'ai leh, awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, a viˉ a naˬ awˬ chaw paˇ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ te liˇ kuˇ tuˬ yawˬ tuˬ cawˬ haw. Awˬ hk'e te yaˇ leh, te leh daꞈ jaˇ piˇ jaˇ leh k'ai leh k'oˆ sheˍ liˇ, naˬ shaˍ jaˇ leh k'oˆ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ leh maˇ cawˬ haw. Teˇ cawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yaw ve, teˇ ceuˬ te ve teˇ g'aˇ yaw ve lehˬ, teˇ pawˆ henˇ piˇ ve teˇ g'aˇ yaw ve, hkeh shehˉ nyi hkuˇ ve mawˬ heˆ. Nawˬ chi ve chi shehˉ nyi hkuˇ ve awˬ mehˍ, chi shehˉ nyi hkuˇ ve awˬ mehˍ, suhˉ cawˬ g'uiˇ cehˇ mehˍ awˬ mehˍ. Chi pawˆ suhˉ cawˬ leh chi hpaˇ henˇ tuˬ, chi pawˆ suhˉ cawˬ leh chi hpaˇ henˇ tuˬ, venˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve chi hpaˇ henˇ tuˬ chi ve biˇ laˬ leh, g'uˇ cehˇ mehˍ, chi shehˉ nyi hkuˇ ve oˇ e lehˬ, chi hk'e kaꞈ suhˍ-oˬ. Yaˇ nyi bon maˍ yeˬ tawˇ hkawˇ daꞈ maˇ g'a yaˇ nyi awˬ lehˬ hk'a nehˬ hkiˇ yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve tuˬ, bon shaˉ ceh maˍ laˬ ha tawˇ le teˇ pehˇ, haˉ haˉ saˍ laˍ ceh maˇ na shiˍ oˇ ve hpaˇ chaw teˇ pehˇ hk'a nehˬ k'oˆ yehˬ ceh ceh ve teꞈ chehˇ mehˍ a ve, nawˬ oˇ hk'e te na g'a cawˬ. Hk'e te pa taw, oˇ hk'e te ve, a nyi awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha te maˇ taˍ ve, baˆ haˉ hk'a hpehꞈ baˆ taˍ sheˍ-oˬ. Teˇ maˬ a nyi henˇ yuˬ tuˬ, gossip, gossip lehˬ, gaˇ yaꞈ chi ve awˬ tawˇ hk'aˬ hk'e ve kaˇ laˇ ve gossip, gossip break down relationship. Chi ve a nyi tawˇ ca piˇ ca hk'aiˉ e chi ve awˬ lehˬ, chaw ceuˬ chaw hk'aˇ leh awˬ kaˬ lo hpaˉ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ tawˇ kanˉ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ ce. Awˬ hpawˇ mawˇ maˇ daꞈ ma le yaꞈ chi ve ve lehˬ, mawˬ haꞈ daꞈ chehˇ yeˬ le nyi g'a leh, haˉ g'a leh kuˬ daˇ laˬ leh zuh chehˇ le, haˉ daꞈ leh ve ve-oˬ, tawˇ te pehˬ leh yuˇ te yehˇ pa taw leh, hk'e te ve a nyi liˇ hk'a shuˍ-oˬ, nawˬ maˇ haˉ ca hk'aiˉ ve, nawˬ maˇ liˇ hpaˆ, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aiˉ daꞈ, nawˬ yaˇ leh hpaˆ, nawˬ ve hk'aˇ yaˇ law yaˇ hk'aiˉ daꞈ ve nawˬ yaˇ hpaˆ leh, awˬ moˍ hk'aiˉ ve awˬ moˍ hpaˉ daꞈ tuˬ, chi ve daꞈ tuˬ kanˉ te yeˇ mehˍ-oˬ. Hk'e pa taw leh hk'aiˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, pehˬ daꞈ hpaˉ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ yoˬ. Oˇ ve yaˇ mehˍ naˬ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ, gossip is more harmful than lasting than physical wounds. Wounds lehˬ, chi ve hk'aiˉ daꞈ yoˬ, kaˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ yeˬ, hk'aiˉ ce ca piˇ heˆ, chi ve teˇ ceuˬ te heˆ bawˬ lehˬ, a tehˬ g'awˇ leh hk'a nehˬ nawˬ htaꞈ htaꞈ tiꞈ chehˇ yaˇ kehˬ na jaˇ ce mehˍ. Na heˆ liˇ mawˬ jaˇ ce, a tehˬ g'awˇ leh htaꞈ leh g'awˇ hkawˇ yaꞈ naˉ tsuhˇ gehˇ ve hkehˇ lawˬ. Hk'e liˇ nawˬ hk'aiˉ laˬ e tawˇ hkawˇ maˇ heˆ heˆ k'oˆ a yeˬ ca piˇ laˬ yoˬ ce kaˇ e teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ g'a dawˇ, caˇ g'a dawˇ, chehˇ g'a dawˇ, hk'aˬ htaˇ g'a, naˉ e paˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ dawˇ dawˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ yeˬ ve last long time lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'a maw maw tuˬ hk'e shuˍ, tawˇ hkawˇ hk'e shuˍ, kaˇ e teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te law ce. Teˇ pehˇ ve maˇ k'oˆ a mehˍ. Nawˬ oˇ hk'e k'oˆ leh, ca piˇ ca hk'aiˉ law oˇ ve hteˇ laˇ hpu laˬ ve law mehˍ, teˇ htawˇ leh leh, deˇ daꞈ ve law mehˍ, kawˇ hkawꞈ nuˇ leh hk'e le, teˇ pehˇ nyi ma hk'a nehˬ yeˇ hk'aˬ piˇ yeˇ ve, maˇ k'oˆ cawˇ le, kaꞈ kaˇ naˉ paˇ naˉ hk'e k'oˆ leh dawˇ nawˇ ca piˇ ca hk'aiˉ yaˇ g'a kaˇ e teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e hpehꞈ law. Leh hk'e te ve, ca piˇ ca hk'aiˉ teˇ ceuˬ lehˬ, a tehˬ g'awˇ leh htaꞈ yaˇ kehˬ, awˬ hk'aw hk'aw laˬ yaˇ kehˬ na jaˇ awˬ ce mehˍ. Lehˬ shehˍ leh teˇ maˬ, gossip is waste valuable time. Teˇ chaweh tcuh kiˇ maˇ cawˬ yeˬ. Daꞈ jaˇ yaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ teꞈ shunˇ chehˇ yeˬ leh a hpehꞈ yeˬ yaˇ. Tawˇ hu tuˬ hk'a pehꞈ cawˇ hawˇ, lehˬ liꞈ hpu g'aw tuˬ hk'a pehꞈ cawˇ hawˇ, k'uˉ daꞈ tuˬ hk'a pehꞈ cawˇ hawˇ, Awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ kanˉ ca leh kanˉ cawˇ sheˍ shaˍ ca, ngaˇ ca bawˇ caˇ kiˇ ca haˉ ca zuhˇ kiˇ teˇ hpaˍ cawˬ hawˬ, gaˇ shaˍ pehˍ chi ve teˇ yehˬ teˇ yanˇ htaˇ teˇ chaweh tcuh kiˇ maˇ cawˬ leh, nawˬ ve daꞈ yawˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ te shu yaˇ leh hpehꞈ chehˇ yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Gossip makes other weaker. Leh nawˬ shu gossip te teˇ yanˇ htaˇ, shu a ca piˇ ca hk'a leh shu a ca kuˇ kiˇ teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ nawˉ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ nawˬ te chehˇ yoˬ ceˇ. Laiˬ k'awˉ laiˬ yaˇ cawˬ, ngaˬ awˬ to liˇ yaˇ-oˬ, shu ca kuˇ ve leh, miˬ g'a leh taˇ cawˬ chehˇ maˇ laˬ. Ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ kiˇ ve, a hk'a le hkawˇ kaꞈ le, cheˬ jaˇ, cheˬ jaˇ maˇ cheˬ jaˇ le mawˬ chehˇ leh, nawˬ bon maˍ sheˍ piˇ jaˇ shaˉ ceh heˆ leh, caˍ piˇ miˬ hkawˇ meh sheˍ piˇ jaˇ, ngaˬ hehˉ ve hk'e leh kuˇ daꞈ yaˇ miˬ maˍ shaˍ tuˬ leh awˬ kehˬ maˇ ceh kehˬ liˇ ngaˬ hehˉ kehˬ piˇ jaˇ le cawˬ sheˍ-oˬ. Chi ve bvuhꞈ a gaˇ miˬ maˍ shaˍ leh hk'a ne cuˇ caˇ ve leh hk'a ne chehˇ kehˬ te ve leh te leh, oˇ yaˇ maˇ piˇ jaˇ le mehˍ awˬ mehˍ, piˇ awˬ piˇ jaˇ awˬ mehˍ leh, taˇ na yaˇ. Hk'e te leh, kehˬ liˇ piˇ jaˇ leh shu kehˬ shu yaw meuˇ leh ceh awˬ hk'e ceh awˬ mehˍ hoˆ yaw leh kehˬ liˇ te g'a chehˇ awˬ. Kehˬ liˇ chi ve kehˬ liˇ leh te tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ ceh awˬ g'aˇ piˇ leh shaˉ ceh te yaw hk'e te ve veuꞈ paˇ le, yaˇ loꞈ leh toˇ shaˉ ceh hiˉ yaw maˇ leh hk'e te pa taw leh, na shaˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ teˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kuˬ ve, awˬ g'aˇ cawˬ yaw mehˍ leh, taˍ iˍ leh, oˇ hk'e te leh, miˬ ca piˇ ca hk'a giˇ ve, kaˇ kuˇ giˇ ve, te chehˇ ve teˇ hpaˍ liˇ piˇ chehˇ liˇ awˬ miˇ awˬ miˇ maˇ te gaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, awˬ leh teˇ maˬ kuˬ yeˬ, gossip leh make other weaker. Taˇ te. Hk'e te a nyi henˇ yuˬ tuˬ lehˬ, stop gossiping one another. Te tuˬ, edify, praise, encourage and honor other in Jesus Christ. Yaˇ nyi awˬ bon maˇ cawˬ sheˍ tawˇ hkawˇ a nyi shu a ca piˇ ca hk'a yeˬ sheˍ pa taw leh, chi ve a, taˇ te vaˬ-oˬ lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ ve tawˇ maˇ leh maˇ dawˇ nawˇ leh kuˇ chehˇ laˇ ve mehˉ nawˬ baˬ shu hpoˆ kaꞈ ve, ngaˬ mehˉ nawˬ baˬ ve ngaˬ liˇ shawˉ hpaˍ law, ngaˬ kuˇ hpehꞈ law. Mehˉ htaꞈ teˇ pawˆ pawˆ-e, naˬ oˇ te chehˇ ve ngaˬ te chehˇ-oˬ, naˬ kuˇ. Oˇ e lehˬ, taˍ kuˇ hk'e te ngaˬ liˇ shawˉ hpaˍ yoˬ mehˍ. Maˇ dawˇ nawˇ ve tawˇ maˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ve kehˬ kuˇ chehˇ law, kehˬ liˇ nawˬ ve maˇ te te yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te leh te ve law. Hk'e ve a meh a nyi awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw pa teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hkehˇ shu a g'a hkanˍ jaw liˇ, a gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi hkanˍ suh piˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hkawˇ lo htaˇ kiˇ laˬ sheˍ leh, naˉ lo yawˇ hkanˍ chehˇ liˇ shu awˬ pon bon lawˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Chaw maˇ ve teˇ hpaˍ maˇ shiˍ yaˇ pa taw ngaˬ chi hk'e te yaˇ-oˬ, pa G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve g'uˇ chehˇ yaˇ mehˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ meh awˬ sheh laˇ leh maˇ oˇ teˇ hpaˍ shawˍ hiˉ hkanˍ leh maˇ k'oˆ mehˍ yaw. Leh hk'e pa taw leh, a nyi haꞈ kuˇ chehˇ yeˬ kuˇ piˇ teˇ hpaˍ liˇ nyi ma hk'aw ke laˬ awˬ bon maˇ cawˬ vaˬ gaˇ ve te chehˇ mehˍ. Leh yawˇ ngaˬ awˬ lawn maˇ shiˍ leh, ngaˬ oˇ kehˬ kuˇ yehˬ ngaˬ yawˇ ngaˬ haꞈ yawˇ chi hk'e te kaˇ kuˇ yehˬ leh tawˇ leh oˇ hk'e te leh tawˇ leh hpehˇ kaꞈ, hk'e te yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve hk'aˬ ne dawˇ ngaw g'uˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, te maˇ piˇ le, te maˇ piˇ nawˬ te maˇ piˇ law oˇ yeˬ ve taˇ kawˆ kuˇ a law oˇ ve vaˬ naˍ jaˇ ve yaw law. Shaˍ chuˇ htawˇ yeˬ htaˇ lo ehˉ peˍ hk'aˉ kehˬ hpehꞈ yaw law. Hk'aˬ ne hiˉ g'a law sheˍ awˬ g'uˇ ceˇ-oˬ. Kaˇ laˇ geh k'ai ceh ve nawˬ chi teˇ ceuˬ te la ve, I don't know ve nawˬ lehˬ piˇ yeˬ yaˇ mehˍ. I will try ve, I try harder, I try harder to be better leh k'oˆ ve, kaˇ laˇ liˇ nyi ma cawˇ yaˇ nawˬ te maˇ g'a le hk'e te yawˇ te maˍ yaˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ cehˬ na leh nawˬ kanˉ chi ve, teˇ ceuˬ te g'a la ve lehˬ, I don't know ve lehˬ, nawˬ ve kanˉ lehˬ kanˉ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo geh tuˬ leh piˇ ve yaˇ mehˍ. Hk'e pa taw, ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ tawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ tawˇ ngawˬ leh positive, positive teˇ hpaˍ a nyi awˬ nyi ma awˬ hk'aw lehˬ cawˇ ve lehˬ, negative teˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ taˇ cawˇ ve a nyi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ liˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˉ laˇ-oˬ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, a shu teˇ g'aˇ leh chaw yaˇ ve venˇbaˆ haꞈ yuˬ ciˇ leh vawˇ tcuhˉ laˬ leh maˇ hpehˇ ve yoˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hkawˇ lo le venˇbaˆ yawˇ hpehꞈ te laˬ ve mehˍ maˇ pun g'a. A shu teˇ g'aˇ leh miˬguiˬ htaˇ lo chehˇ yeˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh nyi ma k'awꞈ daꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh yawˇ shawˍ hpehˇ ve. A lo tawˇ hkawˇ ceuˬ te leh ha leh tuˬ cawˬ jaˇ yaˇ mehˍ. Hk'e ve miˇ hkaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˇ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a cawˇ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ chehˇ yaˇ taˍ yiˍ daꞈ ve awˬ lehˬ nyi ma cawˇ jaˇ yaˇ mehˍ. Maˇ daꞈ liˇ ve keˬ ve peˬ, pawˇ htaꞈ oˇ cawˇ ve la oˇ yaˇ mehˍ leh yaˇ miˇ leh, daꞈ ve la oˇ hpawˇ leh caˇ ve, daꞈ ve oˇ meh htaꞈ taˇ te chehˇ ve la. A nyi ma maˇ kuˉ te chehˇ ve yawˇ tanˍ gaˇ chehˇ la. Oˇ hk'e te nyi ma cawˇ tuˬ, na sha tuˬ, nyi ma sha tuˬ kuˉ ve, ka tiˉ te ve leh ka te ve ve yawˇ leh, oˇ hk'e te leh te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ leh ngaˬ tawˇ geh henˇ yuˬ leh oˇ hk'e te ve. A nyi kuˉ yehˇ te teˇ yanˇ htaˇ shu ngawˬ leh shu sha, shu ngawˬ leh kuˉ yehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ taˇ na leh, teˇ pawˆ htaˇ awˬ yaˇ paˍ leh, awˬ pa maˇ nyi g'aˇ, yaˇ k'awꞈ teˇ maˇ lo awˬ lawˉ kuˬ mvuh, henˇ caˉ teˇ maˇ htawˇ shehˇ yeˬ. Henˇ caˉ ve htawˇ sheˍ hk'a nehˬ, maˇ ngawˬ yawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ leh awˬ pa maˇ ngawˬ yeˬ leh hk'a nehˬ g'awˇ taˇ maˇ kaꞈ kaꞈ leh teˇ yanˇ kaꞈ hk'e liˇ shu hkawehˇ kuˉ naˍ leh toˇ ca ca naˇ cawˬ yaw. Shu cawˇ naˇ ve hawˬ lawˉ kuˬ chi te laˬ yaˇ shu hkawehˇ kuˉ naˍ yaˇ paˍ-oˬ, na laˬ ngawˬ a le yoˬ yeˬ. Hk'e te shu cawˬ ve te muꞈ la paˇ ve na lu taˇ tcuh tcuh hpaw g'a laˬ ngawˬ ce. Hpaˇ daꞈ jaˇ cawˬ leh henˇ caˉ ngawˬ yeˬ hk'e te chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, hpaˇ nyi chi hk'e te maˇ g'a mehˍ te Iˉsaˍ viˉ tuˬ te le. Chi hk'e k'oˆ, nawˬ shiˍ hpaˇ tcuhˍ teˇ kaˇ ceh k'awꞈ htawˇ iˉ ve daꞈ g'awˇ loˬ g'oˇ yeˬ cawˬ law. Hk'e te nawˉ e maˇ yaꞈ chiˇ taˇ ve leh tawˇ le tuˬ leh hkiˉ yeˬ leh, g'a kaˇ maˇ shu hkawehˇ kuˉ liˇ kehˬ. Hk'e te leh teˇ pawˆ tehˇ laˬ leh teˇ muꞈ la ve teˇ pawˆ na lu hpaw g'a laˬ leh jaˇ na ve ceh ve teˇ muꞈ la ve maˇ teˇ pawˆ hpaˇ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ chiˇ taˇ ha k'awꞈ hteˇ ve daꞈ g'awˇ loˬ lo ve maˇ tawˇ teˇ pawˆ hk'a nehˬ maˇ g'awˇ heˆ k'ai tawˇ tawˇ hk'e te leh, heˆ heˆ leh henˇ caˉ daꞈ maˇ te laˬ yeˬ juˇ hk'aw leh yuˬ shaˍ leh, maˇ daꞈ hpehꞈ pa taw leh lawˬ kaˉ hk'aw g'awˇ ve k'ai maˇ g'a leh ciˇ maˇ g'a hpehꞈ ve ce. Chi liˇ htaˇ yaˇ maˬ lehˬ kaˇ laˇ leh, shu kuˉ yeˬ le, na kiˇ ve na, na kiˇ mehˉ ve miˇ hk'aˇ te chehˇ ce kaꞈ teˇ hpaˍ le ngawˬ leh cawˇ ve ve cawˇ chehˇ ce ve cawˇ chehˇ ce te leh, shawˍ tehˉ leh oˇ hk'e te leh a nyi yehˇ k'ai tuˬ a g'a te lawˬ. Leh kaꞈ a meh a meuˇ leh liꞈ ma teꞈ gaˇ yaw. A meh a nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve kuˉ daꞈ chehˇ leh, baˆ haˍ cawˇ yaˇ pa taw ngaˬ chi hk'e kuˉ yeˬ mehˉ awˬ mehˍ. Saˍ laꞈ g'uˇ yeˬ g'awˬ dawˇ ngawˬ dawˇ ngawˬ leh zuhꞈ miˬ ngawˬ leh zuhꞈ maˇ ngawˬ leh dawˇ ngawˬ leh hk'aˬ ve teˇ maˇ maˍ cawˇ dawˇ ve ve teˇ maˇ maˍ yaw mehˍ. Awˬ tcuh yaˇ hk'e gaˇ yaˇ pa taw leh leh, nyi kuˉ daꞈ chehˇ pa taw tawˉ leh venˇbaˆ taˍ leh ca kuˉ yehˇ mehˉ oˇ ve teˇ hpaˍ le taˍ dawˇ ngaˬ dawˇ maˇ cawˇ haw kaˇ le maˇ kaˇ leh, a meh a moˍ hk'aw daꞈ chehˇ cawˇ chehˇ, kehˬ liˇ liꞈ leh shaˍ te taˍ g'a tuˬ leh oˇ ve shu kuˉ yeˬ teˇ hpaˍ kehˬ liˇ pun g'a tuˬ awˬ ce haꞈ teꞈ chehˇ yaw, teꞈ ce daꞈ chehˇ yaw mehˉ laˇ. Leh kaˇ laˇ saˍ laꞈ le kuˉ yeˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ le ce jaˇ lawˬ ngaˬ le naˍ chehˇ, nawˬ le teˇ ceuˬ cehˬ te piˇ laˇ g'awˇ chehˇ a na ve music teˇ hpaˍ teꞈ a ceh ceh teˇ g'aˇ g'uˇ yeˬ. Leh kehˬ liˇ ngaˬ miˇ yeˬ dehꞈ teˇ maˇ kuˉ yaꞈ mawˬ yawˇ ngaˬ te a leh te leh k'awꞈ va te leh hkawˇ cehˬ laˬ leh kuˉ yeˬ, te taˍ kuˉ yeˬ kawˇ yaw kuˉ yeˬ leh, hk'e te ve, oˇ hk'e te leh te k'ai ve, shaˉ ceh piˇ ce hpehꞈ yaꞈ tehꞈ chi taˇ leh leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ taˍ leh, tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ teˇ hpaˍ g'awˬ, a nyi beˬ daꞈ k'ai daꞈ leh awˬ moˍ awˬ hk'aw lo baˆ haˍ cawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'awˬ, taˇ kawꞈ te leh taˍ kuˉ leh te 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 a tawˇ ceh teˇ hpaˍ le taˍ kuˉ a yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ ve awˬ ceuˬ ceh teˇ hpaˍ pun k'ai ve leh, pa taw teˇ g'aˇ le kawˇ lo G'uiˬsha ve awˬ bon na ve awˬ bon jaˇ leh tawˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ sheˍ teˇ shiˍ hk'aw lo laˇ leh, chaw maˇ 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 liˇ g'a ha sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ a kuˬ piˇ leh, nawˬ a tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ tanˇ leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ leh, kaˇ miˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ leh nawˬ g'a chiˇ mvuh sheˍ leh awˬ bon iˍ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ laˬ sheˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'uˇ yeˬ biˇ viˉ hk'aiˉ viˉ ca gaˇ iˉ yeˬ chaw teˇ hpaˍ-oˬ leh chaw haiˬ yaˇ-oˬ, leh bawˬ tuˬ heh kaˇ k'awꞈ naˬ te chehˇ yaˇ, shawˍ g'aˇ nuˇ tuˬ te chehˇ yaˇ-oˬ, leh awˬ moˍ awˬ tcuh hpaˇ daꞈ tuˬ nyi ma maˇ sha daꞈ tuˬ te chehˇ yaˇ-oˬ g'uˇ yeˬ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ pun g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh kaꞈ a sheˍ, ngaˬ hui te chehˇ sheˍ kaꞈ haˆ daꞈ chehˇ sheˍ, g'uiˬ la mvuh la chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ mawˬ leh ngawˬ leh yuˬ ciˇ la leh shaˉ ceh shu luˇ tuˬ, kuˉ liˇ shu beˬ shu hk'ai liˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ leh ha ceh kaꞈ nawˬ ve awˬ leh hk'a gaˬ yuˬ ciˇ la k'ai hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh kaꞈ a sheˍ. Ngaˬ hui te chehˇ sheˍ kaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a nehˬ bawˇ ciˇ la leh, te chehˇ sheˍ kaꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a nehˬ yuˬ ciˇ la, yonˍ yeˬ chi ve hk'a nehˬ yuˬ ciˇ la leh, yaꞈ chi ngaˬ hui liꞈ hkawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ te leh awˬ lehˬ miˇ g'a ve nawˬ ve shiˍ g'uˇ tcuhˍ a paˍ yuˬ htaˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ teˇ g'aˇ leh chehˇ leh kaꞈ a sheˍ. Ngaˬ hui ha jaˇ sheˍ, co co te chehˇ sheˍ laꞈ ka hkawˇ lo kanˍ suh shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ.